weithiau falle ni'n cymryd yn ganiataol bod ni gyd yn nabod yn gilydd, ond dyw hynny ddim wastad yn wir. Felly, na i wneud rhyw gyflwyniad bach i chi i'r 3 awdur sydd wedi ymuno â ni heddi, a wedyn nawn ni gychwyn ar y drafodaeth. Felly, yn dechrau draw, yn y gornel bella, yr holl ffordd draw fyna, mae Mihangel Morgan yn fardd ac yn awdur straeon byrion ac ysgrifau ac yn nofelydd. Fe enillodd Mihangel y Fedal Ryddiaeth yn y Steddfod 1993 gyda'i nofel gyntaf Dirgel Ddyn. Mae wedi coeddi dros 20 o gyfrolau yn un o'n awduron mwyaf cynhyrchiol ni, wrth gwrs. Y diweddara yw'r stori ysbryd hen bethau angofiedig, ddath allan y llynedd. Eleni, ddath allan eleni, ac yn gyn ddarlithydd yn Adran y Gymraeg ym Mhrifysgol Aberystwyth. Ac yn eistedd drws nesaf i Mihangel mae Roger Williams, sydd yn un o'n hawduron teledu am lyca ni, ac yn ddramodydd hefyd, yn gyfrifol am rai o gyfresu mwy llwyddiannus S4C yn y blynyddoedd diwetha, Bang, Gwaith Cartref, Tir a Caerdydd. Fel dramodydd llwyfan, fe yw awdur y ddrama Nos Sadwrn o Hyd, gafodd ei llwyfannu yn Gymraeg am y tro cyntaf neithiwr fan hyn fel rhan o'r eisteddfod sydd yn addasiad o'i ddrama Saesneg Saturday Night Forever. Ac gawn ni drafod, dwi'n meddwl, cynnig dipyn ar y ddrama yn ystod y sgwrs yma. Mae'n enillydd BAFTA Cymru, gwobr yr Wyl Gyfryngau Celtaidd, ac wedi ennill medal efydd am Bang yng Ngobre Gwyl Efrog Newydd. Ac yn eistedd drws nesaf i Roger, mae Aled Islwyn, sydd hefyd yn enillydd eisteddfodol. Wedi ennill gwobr goffa Daniel Owen yn y flwyddyn 1980 ac yn 85, a gwobr llyfr y flwyddyn yn 1995 am y gyfrol Unigolion Unigeddau. Hefyd wedi dechrau fel bardd, yn debyg i Mihangel, dwi'n meddwl? Yw gymaint, do. Ac yn 1986, fe gyhoeddodd e'r nofel Pedolau dros y Cryd, oedd yn torri tir newydd o safbwynt trafod themau hoiw yn y Gymraeg. A bydd y ddau ohono ni yn trafod y nofel yna am 2 o'r gloch pnawn Mercher yn y Llanerch Gydd. Os oes rhywun o gwmpas, byddwn ni'n falch iawn o'ch gweld chi. Mae e hefyd wedi cyhoeddi cyfrol yn Saesneg o dan y teitl Out With It, sydd yn briodol iawn ar gyfer y sesiwn yma, a'i gyfrol ddiweddara fe oedd y nofel Plant y Dyfroedd, ddath mas yn 2016. Wel, fel chi'n gwybod, teitl y sesiwn yma yw A Oes Hoywon, a mae'n rhyw gyfle i ni edrych ychydig bach ar hanes llenyddiaeth a themau hoiw yn Gymraeg ac ar waith y 3 yma yn benodol. Ond dwi'n meddwl falle bod llawer ohono ni wedi dod at y pwnc yma yn meddwl, wel, y man cychwyn, falle nes i hyn, y man cychwyn wrth gwrs fydd Prosser Rhys a'i gerddau atgof a'r sgandal fi oedd ynglyn â hynny, ond Mihangel, nid felly mai. Na, ddim o gwbl. Ond, wel, mae'n dibynnu sut mae rhywun yn diffinio hoiw a LHDTT, os dyna'r acronym, bondi grybwyll yna. Ond, yn sicr mae yna elfennau o amwysedd ynglyn â rywioldeb yn mynd reit yn ôl i Llawarch Hen. Ac wedyn yn y cywyddau ac yn y Mabinogi, testyn fel Amlin ac Amig o'r canol oesoedd. So mae cryn dipyn cyn atgof. Rho syniad ni am y cywyddau yn benodol, achos mae yna sawl peth diddorol iawn yn y cywyddau. Oes, yn y cywyddau, wel, dwi'n defnyddio'r term cywyddau. Mwy na thebyg, dwi'n meddwl am feirdd yr uchelwyr a bod yn fanol, yn fanylach felly. Ond yn eu cerddi nhw, yr oedd yna fformula lle oedd y bardd yn cyfarch i noddwr, achos oedd y beidd yr uchelwyr yn cael ei noddi gan ryw fonheddwr uchelwr felly. A byddai'r bardd yn cyfarch i noddwr mewn termau carwriaethol, a mae'r cerddi yna yn eitha serchus y gweud y gwir. So mae gyda chi rai o'n beirdd enwocaf yn cyfarch ei noddwyr fel cariadon. Ac oedd hynny'n eitha cyffredin pryd hynny, a doedd neb yn cymryd unrhyw sylw o'r peth oedd yn cael ei dderbyn fel fformula hollol derbyniol. Ac nid dim ond y dynion chwaith? O, nid dim ond y dynion, ia. Mae yna
llawer o gerddi gan ferched lle maen nhw'n cyfarch merched eraill fel cariadon. Ac o gweud y gwir, mae reina yn fwy uniongred lesbiaidd, os gallai roi y fel yna, oherwydd does yna ddim noddwr fel y cyfryw, maen nhw'n just yn cyfarch merched eraill fel cariadon. Wrth gwrs, mae gyda ni ym mhob un o'r pethau hyn, ni'n gorfod brwydro yn erbyn y darlleniadau academaidd swyddogol, oherwydd wrth gwrs dyw'r darlleniad swyddogol ddim yn derbyn mai cariadon oedd y beirdd a'i noddwyr. Na'r merched a'i cariadon. Ond y ddadl ynglyn â cerddi gan ferched i ferched eraill yn aml iawn yw mae dyn oedd wedi sgrifennu'r cerdd ac mae bod y ferch wedi comisiynu'r peth neu rhywbeth fel yna. Enghraifft, o'n i'n sôn am llawer hen. Meddwl oeddwn ni yno am feibion llawer hen. Roedd ganddo fe, sa'n cofio, bydd Dafydd Morgan Lewis yn gallu cywiro fi, mi'n siŵr. Dros 20 o feibion, a pob un ohonyn nhw wedi marw mewn brwydrau ag eithrio un cynddilig. Ac yn ei gerdd mae llawer hen yn dweud cynddilig o nafiost wraig. Wel, y darlleniad academaidd yw mae offeiriad neu rhywbeth fel yna oedd cynddilig, ac felly yr oedd cywilydd ar llawer hen bod e ddim wedi marw fel i feibion eraill ar faes y gad. Ond i mi, mae yna amwysedd rhywiol iawn yn y llinell yna. So, dyn ni'n dechrau, wy'n credu, sôn am amwysedd ynglyn â rywioldeb yn gynnar iawn. Ac wyt ti wedi sgrifennu am hyn mewn ysgrif yn y gyfrol Queer Wales. Mae'n ysgrif rhagorol, dwi'n annog pawb i fynd i'w darllen ni ac yn edrych ar rhai o'r enghreifftiau yma. Ond yn syth, wrth gwrs, mae rhywun yn wynebu y cwestiwn yma ynglyn â pa eirfa dyn ni yn defnyddio. Ac yn benodol iawn, pa eir dyn ni'n defnyddio i gyfateb i'r gair Saesneg queer. Ac yn ymwedig os ni'n sôn am queer theory ac yn y blaen. Ac mi wyt ti yn cynnig ateb i'r cwestiwn yna yn yr ysgrif? Wel, mae sawl ateb i'r cwestiwn. Mae'r gair gwrw gydiol yn eitha diddorol, wy'n credu, bod y gair, dyn ni ddim yn licio'r gair yna nawr, ni'n meddwl bod y gair yna yn eitha, be allai dweud, negyddol. Ac wrth gwrs mae yn wreiddiol, ond be dwi'n ffindio'n diddorol iawn am y gair yna yw bod y gair yna i gael yn y Beibl yn Gymraeg yn 1547. Yn y Beibl Saesneg, dos yna ddim gair sydd yn cyfateb i gwrw gydwyr. Ie, mae'n gweud rhywbeth fel ymadrodd. Men that lie with men, neu rhywbeth yn y fersiwn Saesneg. So mae gyda ni air yn y Gymraeg sydd yn meddwl sydd yn dosbarthu, os liciwch chi, neu yn categoreiddio y ffordd yna o fyw mor bell yn ôl a hynny yr 11 ganrif ar 15. Ond mae'r gair homosexual ond yn dod i mewn i'r Saesneg o'r Almaeneg yn y 4 ganrif ar 15. So, dyn ni ddim bob amser ar ei hôl hi gyda termau Cymraeg. Dyna beth dwi'n gweud. Trio gweud yn lletrydd iawn. Hefyd, beth o ti'n mynd? O'n i'n mynd i ond wrth gwrs i ti wedi cynnig yr term syniad yma am derm alle gyfateb. Wel, dwi hefyd yn eitha licio'r term cadi, neu cadi fan. Oedd y term, dyw pobl ddim yn licio'r term yna eto, ond unwaith eto, weithiau mae termau ar gyfer y pethau hyn ddim yn ddymunol yn y lle cyntaf. Enghraifft, doedd y gair queer ddim yn ddymunol tan yn gymharol diweddar, ond nawr yn academaidd, dyn ni wedi arddel y gair. A dwi ddim yn siŵr bod pobl yn rhywle fel y Rhondda yn deall
queer yn yr un terma ac yma academyddion i ni ddefnyddio fe nawr. Felly pam i ni ddim yn gallu gwneud yr un peth gyda cadi a cadi ffan? Achos mae hynny eto yn cyfeirio at amwysedd rywiol. Mae hwnna siŵr o fod yn mynd yn ôl eto mor bell ar, dwi ddim yn hollol siŵr, eto dwi'n edrych draw at Dafydd Morgan Lewis yn gwybod mwy na fi. Ond byswn i'n meddwl bod hwnna'n mynd yn ôl i'r 11th ganrif ar 15 hefyd. Felly y syniad yw defnyddio theori cadi, bod hwnna'n ffordd o... Mae'n bosibl, dwi ddim yn gweld pam mae'n llai derbyniol na queer. Dyna ni. Gai droi at Aled Islwyn nawr a gofyn pan oedd ti yn dechrau sgrifennu yn ddyn ifanc, yn dechrau meddwl am sgwennu am themau hoyw. Oedd geirfa yn rhywbeth oedd yn achosi rhyw broblem mewn unrhyw ffordd? Wel, at ei gilydd, dwi'n osgoi defnyddio term fel petai, achos os ydych chi'n creu cymeriadau, mi ddylen nhw fod yn siarad dros nhw hunain, a mi ddyle, fel mae'r stori'n datblygu, mi ddyle, nid dim ond rhywioldeb, mi ddyle pob agwedd arall o bersonoliaeth rhywun fod yn amlygu hun, neu fan ydych chi eisiau i fod o fan o'ch o weledigaeth neu beth bynnag cynllun sydd gyda chi am eich nofel felly. Felly dwi ddim wedi, nid bod wedi osgoi, ond yn rhyfedd iawn, achos o'n i'n nofel cyntaf Lleuwen, mae yna gwpl hoyw yn rhan o'r stori yna. Ac dwi jyst yn cyfeirio atyn nhw fel cwpl, bod nhw'n cael eu cydnabod fel cwpl ac yn byw am wedyn fel dwi'n dweud mae'r stori yn datblygu. Ac yn y cyfnod yna ddiddorol, sôn gyda terminoleg, dwi'n meddwl, af y dechrau, oedd llon yn cael ei ddefnyddio, llawn gymaint o hoyw. Ac o ddau, mae ni'n gyd yn gwybod pyn fi o'r drechodd, ond yn hanesyddol, mae rhywun wedi byw trwy'r cyfnod yna. Ac felly, a dwi'n cofio adolygiad, na i ddim deud gan bwy, adolygiad prif llym o pedolau dros y cryd, o ti'n cyfeirio at nhw gynne, yn cyfeirio at y nofel gynne. Ac yn befniadu'r nofel ac yn dweud, mae wedi'n perthyn nôl i gyfnod Oscar Wilde, fel The Love That Dare Not Speak Its Name ac yn y blaen. Am bod fi ddim yn benodol yn dweud bod Paul, y prif gymeriad, yn hoyw dwi ddim yn defnyddio'r gair. Ond i fi, dwi'n teimlo, wel, doedd Shakespeare ddim yn teimlo angen i ddweud bod Romeo and Juliet yn heterorywiol, chwaith. Hynny yw, mi ddylen nhw fod yn, ysgrifennu am y person ydw i, nid am rhywun sy'n gwisgo rhyw label. Ond mae yr awdur David James wedi sgwennu enghraifft am y profiad o ddod allan i'w rieni ac yn trio meddwl, sut dwi'n mynd i wneud hyn, achos dwi ddim yn siŵr iawn beth yw'r gair Cymraeg dwi'n defnyddio am gei. Felly mae geirfa yn gallu bod yn Wel, mewn bywyd, wrth gwrs, dwi'n defnyddio'r gair hoyw, yn amlwg o'n i'n sôn yn benodol fel awdur o pam dwi'n sgrifennu. A dwi'n meddwl bosib bod fi wedi defnyddio'r gair rhyw dro. Ac mae nifer o styfiau a cwpl o nofelau lle mae cymeriadau hoyw yn rhaid flaen llaw. Ond byddwn ni ddim yn allan o'n ffordd i wneud hynny. Dyna'r pwynt yn ei wneud. Un o'r bobl sydd wedi arloesi yn y maes yma hefyd yw Richard Crowe, sydd wedi sgwennu nifer o flynyddoedd yn ôl erbyn hyn am lenyddiaeth hoyw yn Gymraeg. Ac wedi sgwennu am dy waith di Aled. Ac dyma Richard Crowe wedi dweud, i'r Cymro neu i'r Gymraes, mae yna densiwn rhwng arddel Cymreicdod ac arddel hunaniaeth hoyw. A mae'n gweud mae dyna'r tensiwn sydd yn cael ei ymlygu yn dy waith di. Fysa ti'n cytuno? Ddim yn arbennig, allai ddim yn meddwl am enghraifft o hynny. Oes yna densiwn rhwng arddel hunaniaeth fel Cymro ac arddel hunaniaeth hoyw? Wel, ddim i fi yn amlwg. Fe sy'n ffodus mae'n debyg, os dwi'n gwybod chi'n clywed a nabod pobl sydd wedi mynd trwy gyfnodau ddigon difdynol. Ac nes i rioed o pam o'n i yn yr arddegau cynnar, o'n i'n gwybod ac yn derbyn pwy o'n i, a beth oedd yn hymladau a nehiadau. Ac mi fe sy'n ffodus di hwnt. Dwi'n cofio neb yn galw enwen a bwlion yr ysgol. Ych chi'n clywed yn nawr yn eifonig, ti'n llawer iawn mwy. Ond yn y blynyddoedd yno ym ffurfiant i, o'n i jyst yn byw bywyd. O'n i'n bod yn weddol ofalus, mae'n debyg, achos o'n i'n ymwybodol. Wedi, pam o'n i'n ifanc iawn, wrth gwrs, oedd e'n gwbl anghyfreithlon. A dwi'n cofio
1967, o'n i'n dathlu llynedd gyda'r ddeddf yn dod a darllen yn y papureg yn y blaen a clywed, gweld eitemau ar y teledu neu beth bynnag. Ac o'n i'n gwybod yn iawn yn ynghalon, mae hwn yn berthnasol iawn i fi. O'n i'n gwybod hynny yn y foedran yna. A felly, fel mae bod ma nawr, dweud y gwir, dwi'n teimlo feddwl, o'n i'n teimlo ddwrnod yn ffiodas. Achos pan o'n i foedran yna, o'n i byth yn byfiadu priod, o'n i byth yn meddwl byddwn ni byth yn briod, yn cael, ac yn y fi'n modd, tan, yn ddiweddar iawn, dweud y gwir, byddwn ni byth yn meddwl bod fi'n eistedd yma fel awdur hoyw yn y Babell o bobl. A felly chi'n ymwybodol o fel mae cymdeithas wedi, dwi'n llithro fe, fe'n peth llall, ond fel mae pethau wedi newid, a fel mae, dod nôl at beth chi'n dweud oedd Richard i dweud, byddai'n ddiddorol gwybod am pa gymeriadau'n benodol mae'n cyfeirio, ond dwi ddim yn ymwybodol o unrhyw un o ddartyndra yna. Ond mae'n amlwg mae e wedi weld yn yngwaith i, ond dyna un o'r gyfieithau sgwennu, mae pobl eraill yn dehongli pethau yn eich gwaith chi ddim wedi meddwl amdani nhw. Gaholi'r un cwestiwn felly i Roger. Wyt ti erioed wedi teimlo bod na densiwn rhwng bod yr hunaniaeth fel Cymro a'r hunaniaeth fel person hoyw? Dwi ddim wedi teimlo'r tensiwn na yn y creu, yn y gwaith sgwennu. Dwi ddim yn rhywbeth, dwi ddim yn teimlo sy'n bodoli yn dda i. Dwi'n meddwl falle bod e'n wir am y diwylliant Cymraeg, Cymreig. Yn sicr, achos pan ddechreuais i sgwennu ar gyfer y llwyfan, oedd y cyfleoedd i gyd yn Saesneg. Oedd y cwmnïau theatr Saesneg am lwyfannu'r straeon o'n i'n creu. Ond oedd yr un croeso ddim yna gyda cwmnïau theatr Cymraeg i iaith. Hynny, oedd hwnna'n rhywbeth oedd yn dod oddi wrtho ti rhyw deimlad, wel bydd dyn nhw ddim diddordeb, neu oedd pobl wedi roi'r argraff yna i ti yn benodol iawn? Oedd y drws yn agored gyda'r bobl oedd yn cynnal y cwmnïau theatr Saesneg Cymreig. A dyna oedd y gwirionedd. O'n i'n fachgen o Gyfyrddin, dwyieithog yn sgwennu yn Saesneg ac yn Gymraeg, ond oedd y cwmnïau oedd yn cynhyrchu gwaith yn Saesneg, oedd yna ysfa yna. O'n nhw am adrodd y straeon oedd gyda fi ar lwyfan, lle oedd yr un diddordeb ddim gyda rheini oedd yn cynnal y cwmnïau theatr Cymreig, ac yn un sôn am y 90au hwyr, 96, 97, 98. A fi ar y pryd oedd yr unig dramodydd hoyw Cymraeg agored oedd wedi llwyfannu drama Gymraeg. Oedd pobl fel Meg Povey a Sean ac yn y blaen wedi sgwennu dramau yn ymwneud â rhywioldeb a Hoywon, ond mae'n debyg mewn rai erthygle gath i sgwennu ar y pryd fi oedd y cynta i weid yn agored, dwi'n hoyw. Dewch i weld y ddrama yma. Ac mae hwnna'n dipyn o beth i feddwl bod wedi cymryd tan y 90au i hynny ddigwydd. Gawn ni sôn yn benodol am y ddrama te. Dechreuodd fel drama Saesneg, Saturday Night Forever. Beth yw'r hanes yn y ddrama? Wedyn, sut mae trosi'r ddrama i'r Gymraeg flynyddoedd yn ddiweddarach? Sut wyt ti wedi gweld y ddrama yn wahanol falle o wneud hynny? Sgwennes i ddrama yn 98, felly 20 mlynedd yn ôl i'r wythnos hon, nath y ddrama agor yng Nghairedin, yn yr Oel yng Nghairedin, a dwi wedi addasu fi rhyw 3 gwaith ers i fi sgwennu'r ddrama yn reiddiol. Beth sy'n ddiddorol yw mae'r drama'n sôn am ddyn hoyw yn ei ugeiniau yn syrthio mewn cariad. Yn syml iawn, ac yn colli cariad. A beth sydd wedi digwydd dros yr 20 mlynedd diwetha yn gymdeithasol, yn ddiwylliannol. Mae yna gymaint o newidiadau di bod mwyn gweud y stori yna a sicrhau bod y stori'n berthnasol. Dwi wedi gorfod mynd nôl
ac ail sgwennu. Sôn am 98, dim partneriaeth sifil, dim priodas, pobl ddim yn mabwysiadu plant, agweddau cymdeithas yn wahanol iawn tuag at Hoywon. Ac o'n i, fel awdur yn un geiniau cynnaru yn sgwennu'r drama yna, o'n i eisiau provocio'r gynulleidfa yn 98. Oedd yna elfen o rhag eich cwilydd chi. Dyma beth sy'n digwydd ar yn strydoedd ni yma yng Nghaerdydd yn benodol. Mwyn sicrhau bod y peth yn gallu bod yn berthnasol. Dwi wedi mynd yn ôl, dwi wedi ail sgwennu ac wrth gwrs eleni dwi wedi addasu'r ddrama i'r Gymraeg. Mae sôn wedi bod yn gorffennol ynglyn â hynny, a dwi ddim yn gyfeithiad, dwi ddim wedi mynd ac just wedi cyfieithu beth sydd yn y Saesneg. Mae yna elfen o drosi di digwydd a sgwennu newydd, ac oedd yn ddiddorol clywed chi'n sôn am y gair hoyw. A dod allan. A mae yna rhan fach o'r drama lle mae dyn yn dweud wrth y prif gymeriad am y tro cyntaf, dwi'n hoyw, mae fe'n dod allan. Ond be dwi wedi sgwennu yn y Gymraeg i fe'n gweud, dwi'n hoffi dynion, dwi'n hoyw. A wedyn mae yna saib, a mae fe'n ychwanegu gay. Fel bod y gair na ddim cweit yn eistedd yn ei gegau yn iawn. Ar bapur, falle, pan ni'n gweld y gair di sgwennu ar bapur, ond ar lafar, efallai, fel mae Daf di sôn, Daf James di sôn, diw'r gair ddim cweit yn teimlo'n reit pan ni'n sgwrsio gyda pobl. Oedd na bethau eraill wrth i ti drosi'r ddrama? Ti'n meddwl, dwi'n siŵr ydy hwnna'n gweithio yn yr un ffordd yn Gymraeg? O, yn sicr. Pa fath o? Diwylliant hoyw, diwylliant poblogaidd. Mae lot o sôn yn y ddrama am y prif cymeriad yn mynd allan yn Gaerdydd ar nos Sadwrn. A felly oedd yna opsiwn lle byddwn ni wedi gallu gwneud y fersiwn Cymraeg, lle i ni'n cyfeirio at ser bop Cymreig, ac mae pob cymeriad arall yn y ddrama yn ei ateb yn Gymraeg, a does na ddim un gair o Saesneg, ond bydde hynny ddim yn driw, dwi ddim yn teimlo, i reality dyn hoyw yn ei ugeiniau sy'n byw yn Gaerdydd. Mae fe'n Gymro Gymraeg, ond y reality ydy, mae yna elfennau o'i fywyd hoyw sydd yn mynd i cael sy'n mynd i ddigwydd yn y Saesneg. Bod David James falle wedi dod ati o gyfeiriad cwbl wahanol gyda'r llwyth ac wedi chwilio am y camp yn y pethau Cymraeg iawn hynny. Ie. Yn bendant. Ond be dwi'n hoffi yw'r perthnasedd, really, a bod pobl yn gallu mynd i weld y sioe a cydnabod nhw yn y cymeriadau a'i profiadau nhw. Mae fe'n specific iawn ynglyn â Caerdydd. Mae'n sôn am clybiau nos yn Gaerdydd, mae'n sôn am fwytau yn Gaerdydd, mae'n sôn am hewlydd yn Gaerdydd. A felly dwi wedi ceisio glynu at, mor agos ac allai, at beth fydde noson allan yn Gaerdydd i ddyn hoyw yn ei ugeiniau sy'n siarad Cymraeg. So mae yna dipyn o ddasu di bod o ran hynny yn sicr, achos mae Caerdydd di newid fel lle yn yr 20 mlynedd diwetha. Yn anffodus, mae amser yn mynd yn bryn, ond Mihangel, dwi'n gwybod bod ti ar hyn o bryd wrth yn rhoi cyfrol at ei gilydd yn casglu straeon hoyw? Mae yna gynllun ar y gweill, felly, i gasglu storiau byrion LHDTT, casau'r term na, ond nid just dynion hoyw felly. Yn Gymraeg? Yn Saesneg. Mae'n cael ei golygu gan Hugh Osborne
a Kirsty Bohata o Abertawe a Finna, a dwi wedi dethol rai Cymraeg ac wedi cyfieithu reina i'r Saesneg. So, A rho rai o'r enghreifftiau i ni, pa awduron sydd gen ti yna? mae tymau bach yn lletwydd ar hyn o bryd, achos di ni ddim wedi gofyn am ganiatad rai ohonyn nhw. Ond un o'r storiau cyntaf, wrth gwrs, yn Gymraeg i drafod pethau hoyw oedd un gan Pennar Davies, y dyn ar Llygoden, a mae'r stori honno yn mynd yn ôl i'r 40au, mae'n debyg. Ac yn y stori honno, mae yna ddyn sydd yn wyddonydd, ac mae'n gwneud arbrofion ar llygod, a ydych chi'n cael rannau o'r stori sydd ar ffurf llythyron oddi wrth y gwyddonydd yma at ei gariad o ddyn yn y 40au, ac wedyn rannau o feddyliau un o'r llygod. So mae'n stori eitha diddorol y gweud y gwir. Mae'r diweddglo yn eitha negyddol, ond mae'n syfrdanol fod Pennar Davies wedi teimlo bod e'n gallu trafod rhywbeth fel yna mor gynnar â ni. A sgrifennodd Pennar Davies hefyd am lesbiaid hefyd. So, mae yna pethau cynharach na ni. Gai fy nôl cyn bod ni'n gorffen at bywyd o ddaled a pa mor wahanol mae hyn yn teimlo i gael digwyddiad fel mas ar y maes yn rhan o'r Steddfod. Ffaith na fydde ti byth wedi dychmygu bod hynny yn bosib. Gan bod i'n Steddfod mor wahanol hefyd, a does na ddim ffens, mae yna bobl yn dod yma, falle oedd ddim yn gwybod bod y Steddfod mlaen, a mwy o sydyn maen nhw'n nghanol y Steddfod. Ydyn ni'n mynd i edrych nôl ar hon fel carreg filltir lle i ni wedi cwestiynu ymhellach be mae'n ei olygu i fod yn Gymru? Wel, mae'n debyg o fan y Steddfod mae'n mynd i fod. Mae'n amlwg fydd yna drafod, dwi'n siŵr, da ni'n dda iawn am ystylaf o trafod fel Cymru, a dwi'n siŵr fydd yna be oedd wedi gweithio, be oedd ddim wedi gweithio, falle cystel ag yn y blaen. Ond dyna ysbryd afrbraf mewn ffordd, yn de, mae ei gwysawu, mae bethau'n gorfod ysblygu os dyn nhw'n byw, a mae angen i'r Steddfod i fod yn ysbryd. Mae wedi fod yn deg, ond mae'r cam eleni yn un falle bach mwy dramatig ag amlwg nag arfer gyda'r lleoliad. Ond ar ddwrnod fel heddiw, pwy all wadi nad yw yn lle braf i fod. Ond mae'n siŵr mi fydd na, a mae pob lle mynd i fod yn wahanol ta beth. A falle mae dyna fateb yw bod pob Steddfod yn hytrach na bod dod o hyd i gau, a fe pawb a phopeth mewn cau, walle bod ni'n edrych ar leoliadau a gweld beth allai weithio yno. Dwi'n gwybod, dwi'n siarad off top y mhen na, fi'n gweud na, ond dyna sy'n ynhafo i ynglyn ag e. Mae'r ffaith bod na antif a bod na brofi i'w groesawu, ac o'n fan ni, fel pobl Hoywon, dwi'n gobeithio fydd na bresenoldeb o ddiw fath eto, ond mae hynny eto yn debyg o amrywio o ardaloedd i ardaloedd. Mae lan i bobl gwahanol ardaloedd, falle bod hi'n haws yn fwle fel Caerdydd, na os ydych chi'n herfeddion cefn gwlad yn rhywle, yng nghanol Powys yn y rhywle. Ond wrth gwrs dwi'n gwybod bod yna yn amlwg cylch o gefnogaeth i gael hefyd, ond amlwg ond i chi eisiau adlywyrchu y bywyd lle mae'r Steddfod yn ymweld â hi. O safbwynt llwyfannu dy ddrama, Roger, mae person ifanc, unrhyw person ifanc sy'n dod i'r Steddfod ac yn gweld y ddrama yna'n cael ei llwyfannu ac sy'n meddwl am sgwennu, mynd i fod mewn sefyllfa wahanol iawn i lle oedd y ti i gymlynedd yn ôl, achos maen nhw wedi gweld esiample enghreifftiau allan nhw ddefnyddio fel ysbrydoliaeth. Do, a dwi'n meddwl mae rai o'r drymodwyr mwyaf cyffroes ac yn hyrchiol ar hyn o bryd yn bobl hoyw. Pobl fel Daf, James yn amlwg, Alan Saunders, Bethan Marlow. Ond beth sy'n ddiddorol falle yw di ni ddim yn gweld i straeon nhw mor aml a ddylen ni ar lwyfannau Cymru dal. O'n i'n siarad gyda Daf, James ddo, mae wedi bod yn 8 mlynedd ers i llwyth gael ei wneud. A mae'n anodd meddwl am unrhyw beth arall sydd di dilyn. Mae pethau di bod, ond dyn nhw ddim di cael yr un sylw, dyn nhw ddim di cael llwyfan fawr. Felly mae dal gwaith dyn ni i wneud, ond wrth i'r cyfleoedd fynd yn bryn,
dwi'n meddwl mae yna tueddiad bod yn straeon ni, y lleiafrif hefyd, yn cael ei gwthio i'r ymylon. Dyna ni. Wel, mae'n amser ni yn swyddogol ar ben, ond dwi jyst eisiau holi rhag bod unrhyw un yn y gynulleidfa am ofyn cwestiwn. Un o'r awduron am wneud sylw o gwbl? Pawb yn hapus. Dyna ni. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod draw heddi. Diolch i'r tri ohonoch chi am eich cyfraniadau. Mae'r ddrama ymlaen drwy gydol yr wythnos? Na, heno nos lun a nos fwrdd am 8:45 lawr grisiau yn fwyty ffres, a mae rhaid fi just cydnabod Siôn Ifan, yr actor sy'n perfformio'r ddrama. Mae'n anhygol o berfformiad, felly dwi'n annog chi i brynu tocyn a mynd. A llyfrau Mihangel ag Aled ar gael, dwi'n siŵr, o'r stondinau gwahanol o gwmpas y maes. Dyna ni. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr.